Hello everyone, bayarok naine tiko training school khechuri mairum ekloge timani training school mano amo khechuri mairum bai mai amo alada khaijaknai kona sidi khechuri bo sajagya ongoi tongo waisa uchuka haino nog tong thango hingka tikom tike alada khai tongkha dal alada mairum alada ongko mairum bo songjai mano dal bo songoi chai mano iko nagi norok to tongom tui hai norok bo tong porike pai nadi pai nai dal ni dal tai mairum alada khai mankha kom tike na alada khaika beleke nangka hamjak sukomono pai mani asukno norok no kisa share ma khaika tata bye bye nai tong di tai like di subscribe di bye bye.